Mbutu ya maabitha a borithi icemba gutigirira aikari a Murang'a magukungwira thiguku ya Christmas na mwaka mweru na njira ya thayu ta uria kamanda wa borithi aratariria. Tumeweka mikakati ya barabara ambayo tunahamasisha madereva yetu ambayo wako area hii na wale wanapitia area hii, kwa sababu katika highway yetu kutoka Mbutu mpaka pale Sagana kwa mto Sagana ni area ya Murang'a. Tunahimiza watu wetu wale wanapitia eneo hili, wale wako na personal vehicles, matatus na pia wengine ambao ni kama ni bus, wale wanaelekea makwao, tunauliza waende na mwendo ile inatakikana. Stage nene ya Murang'a na barabara ya kuma Murang'a guthie Keno, urugamiriri wa sako ya MTN ni utabanitie mungururio wa gutigirira ukui ni urathie wega niguo kugitira athii. MTN, we are dedicated and we are committed to ensure gutire na accident at all during this period of Christmas and Happy New Year. Turamahe karera cito arame gari-ini cito na tugakimuria ciuria bari. Ona gukiri uguo, aikari amwe a Murang'a maugite matire gia gukungwira amu thogora wa muturire ni uthiete iguru mwaka-ini uyu. Mahinda maya wira turona ata ukorwo ri mwega, no bado mbeca ni nini, ona andu aingi matiretikira kuinuka ta uria miaka wengi ikoragwo ihana. Maundu mathiete macenjetie tondu miaka iri yariho kabe na thutha uria riu turathie tiguo turathie tukionaga. Ona Christmas ona gutironeka tari Christmas, mbeca ni ciahithirwo, mbeca guku gutire. Atongoria matiganite maroria matereba gukorwo na umenyereri barabara-ini niguo kugitira athii na ahuthiri angi a barabara. Twina Christmas turathimitwo na mbura, koguo mbura ni nene na koguo rimwe ni kurathie njui cikauna, rimwe bara gwakorwo na utenderu, kumwe ni kuragia na matuiku, koguo ingihoya muno andu aria makorwo barabara-ini makorwo na wigiriki munene muno. Wa keri, ongorwo we ni uhutagia kanyamu, wahutia kanyamu caria dereva. Ang'o no teno barabara-ini itiganite guku kaunti-ini ya Murang'a, o mundu ari mihango-ini ya gugathie kuria atanyite gugakungwira mambura ma thiguku ya Christmas. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a na ngikwendithiria mambura mega ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru na umithio. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.